Dobry, dzisiaj jest w Tarnowskich Górach, w Tarnowickich Górach, Monte Tarnowicensis, Tarnowic i będę trochę gadał tutaj. Mamy taki fajny nowy parking. Tam jest ring, Tarnowice ring i zaraz będziemy gadać dalej. No i teraz jeszcze na ringu krótko jedno tam opowiem. To jest Rathaus z 1889 roku, tak, dołek. Tam mamy Sedlaczek, to jest budynek numer 1 na ringu. Tu mamy kamienicę te Lauben, Mithäuser. Tu są też takie inne Mithäuser oder Bürgerhäuser. To jest coś nowszego. Tu mamy ten kościół ewangelicki. Wczoraj tutaj był przez weekend był Weihnachtsmarkt. O, gołębie tutaj kruchają. Choinka jest. Rathaus też jest ze szpicą. Spokój wszędzie, głucho wszędzie. To srebrna też jest, ta gruda srebra. Laubenhäuser. I dzisiaj będzie temat Krakowsko. No i fajnie na tym ringu. I zaczynamy Krakowską. Kodołek, że to przed wojną się nazywało Krakauer Straße. I pieszo to się tam ciągnie w kierunku Piłsudskiego, Alei Piłsudskiego. I pierwszą informacją to jest założenie Tarnowskich Gór 1526, 1526, książę Jan II Dobry zakłada osadę górniczą. A informacja jest tutaj o tym ordnunku górnym 2 lata później. A tu mamy herb czy pieczęć Tarnowicensis. Ja. No i tu właśnie tak dołek 1528 książę Jan II wydaje przywilej górniczy, tak zwany ordunek górny, czyli ustawa o górnictwie w Tarnowskich Górach. I leziemy dalej. No to jest fajna ulica. Tu następna data 1562, 1562. Georg Jerzy Fryderyk von Ansbach, czyli Georg Friedrich von Ansbach nadaje miastu herb. Also die Stadt bekommt jetzt ein Wappen. I teraz jest w połowie Krakauer Straße, tu widać stare, fajne kamienice. Jedne fajniejsze, jedne mniej, ale wszystko fajnie. Kolejna data 1784, 1784, uruchomienie królewskiej kopalni Kruszczów Fryderyk. No to zaczyna to tu już przez państwo pruskie wydobywać kruszec. No i tu poleko kończymy. Już tak Krakowsko się kończy. Tu mamy skarbka. Świeci właśnie tym Bergmonom albo Knappen. No a ja się trochę tak śpieszę, bo lecę na bana teraz zobaczyć nowo. Tam będzie coś opowiedziane. Także zaraz zobaczymy. Tu jest ważna data 857, 1857. Otwarcie połączenia kolejowego z Opolem, czyli die Bahnverbindung, Eisenbahnverbindung mit Oppeln Mitte des 19. Jahrhunderts. Tu mamy taką informację, że w tym miejscu była brama krakowsko-Krakauer Tor i to od XVI wieku do XIX wieku. I tu się teraz to wszystko kończy na placyku. I 1922 przyłączenie miasta i powiatu do państwa polskiego. No to wiemy, jedni gadają, że to przyłączono, drudzy, że zaczęła się niewola i tak to leci, ale polityki nie uprawiamy przed świętami, a może trochę jednak. No ale mam nadzieję, że przez to nie będzie ten filmik zablokowany na Facebooku. Albo właściwie na YouTubie.